na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 27 di november. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, e meta principal di e Higher Education North America Expo ta pa crea un plataforma pa e studiantenan cu kier explora e opcion di studia na Merca of Canada. Ademas, Minister di Husticia y Asunto Social a atende un reunion publico hunto cu tur departamento pa asina splica loke cada un ta haci na momento cu mester enfrenta casonan di detencion y suicidio. Tambe, Partido Movimiento Electoral di Pueblo a conmemora cu 37 aña pasa Aruba a perde un gran estadista esta Gilberto Francois Betico Croes. Ademas, seis colega cu ta traha na Horacio Oduber Hospital a participa na e prome eleccion di Reina di Carnaval. E representante di Recurso Humano a bai cu e corona. Y den internacional, presidente di Nicaragua a prohibi e directora di Miss Nicaragua drenta e pais. Varios organisacion di derecho humano a desaproba e conducta aki. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe mainta tuma lugar e conferencia di prensa semanal di Gobierno di Aruba. Presente tabata Minister di Enseñansa y Deporte, señor Endy Croes, cu a anuncia e Henna Expo, cu lo ta tumando lugar proximamente. Minister Croes a indica lo siguiente. Henna ta para pa Higher Education North America y e expo aki, aki rato nos lo haya tur informacion di dje, lo tuma lugar dia uno di december proximo na Hyatt Airport, den e caso aki. Den cuadro di un MOU cu nos a firma recientemente na september cu Education USA, cu gobierno tin un compacto cune awor aki pa continua, pero den cuadro tambe di e trabounan grandi cu nos a bin ta haci cu Minister Plenipotenciario, esta Jocelyn Croes na Washington, desde binti binti dos y binti binti tres nos a bishita diferente universidad y college tanto den Florida y un poco mas ariba, South Carolina, Maryland, etc. Tambe nos a haci un biahe pa Canada, unda nos a firma cu diferente diferente college y universidad na Canada, cu solo hecho pa nos por crea espacio pa nos por haya in-state tuition en bes di international tuition, unda cu e prijs ta baha drasticamente. Pa duna un ehempel, ora bo ta un studiante internacional, den e caso aki bo ta paga entre 30 pa 40 mil dollar pa aña, y ora bo haya un in-state tuition manera un studiante local na Merca, locual nos ta logrando, esaki ta baha drasticamente pa entre diescinco cu diesocho mil dollar pa aña, cu ta bira affordable cu e Aruba lening cu nos tin, y asina ta kita tambe presion for di skouder di mayornan cu tin deseo pa sondia posibilidad y laga nan yunan studia na Merca en bes di Hulanda. Alabes nos sa cu tin rond 250 pa 300 studiante pa aña ta escoge pa Hulanda y entre 50 pa 60 studiante pa aña ta escoge rumbo pa Merca y awor aki cu e programanan bunita y grandi cu Merca ta brinda nos tanto riba e parti academico pero tambe riba parti ora bo ta un deportista bo ta haya sigur un toegevoegde waarde riba programanan fenomenal y awor cu nos ta hayando e dealnan Ku bo por logra in-state tuition unda e prijs of e plaka ta rende pa bo por paga estudio na Merka, mi ta kere esaki sigur ta brinda oportunidat, mas oportunidat na nos studiantenan pa bai studia na Merka i hopi biaha ora nan kaba pa rason di visa etc. Nan ta bin bek yuda nos pais, esei nos ta yama e brain gain i manera nos sa esnan ku ta bai Hulanda hopi ta keda Hulanda, esei nos ta yama e brain drain. Joanne Cruz di Education USA a presenta e skolnan ku lo ta partisipando i e tipo di informashon ku esnan presente lo risibí djabièrnè awor. Nos tin ocho instituto di Merka i Canada, kual tres ta di Canada i sinku ta di Merka, pa asina ei por bin risibí mas informashon di e oportunidatnan ku tin na Merka i Canada. Tambe, ademas di e institutonan aki, ta bai tin institutonan lokal ku ta kardinal den e proseso di Discovering Your Pathway to North America. Por ehèmpel, studiefasiliteiten, kiko ta e proseso eksakto ku un studiante mester vòlg pa bai Merka òf Canada? Hulanda tin su proceso, pero tin un proceso specifico pa esun di Merca y Canada. Tambe tambe tin Realign di Licen, cu ta un consulting service cu eigenlijk t'ey pa no solamente mayornan y studiantenan, pero eigenlijk t'ey pa, por ehempel, guia nan den e proceso. Mescos cu Education USA t'ey pa Merca, nan ta haci'e tambe pa Canada, Merca y Hulanda. Ademas, tambe tin Fundacion Plan di Bida, cu ta mustra un tiki riba budgeting di studiantenan, no solamente akinan pa wak con pa hasi nan planning pa financieramente nan por ta sano den nan gastonan ora cu nan ta studiante. Y tambe tin, hopi importante, Anthony Brosnan di US Consulate, cu tambe papia di proceso di visa, cu eigenlijk hopi biaha ta bira e parti mas dificil cu studiantenan ta mira como e struikelblok. Pero no mester ta asina, paso e proceso ta relativamente facil. Dus tambe tin diferente instancianan, tambe tin den e programa Mia di Valencia College, cu ta un college hopi popular cu studiantenan, pa asina e bay 2 plus 2, tambe splica esey si bo bay un 2-year college, despues sigui pa un 4-year university of tambe directamente na un 4-year university. Tin e diferente opcion, oportunidadnan cu ta brinda na nos studiantenan. Ademas di esey, tambe tin dos sesion separa, studia na Canada y studia na Merca, specificamente pa esunnan cu ta interesa den e pathway towards Canadian institutions y e pathway towards US institutions. Ademas, tambe tin un parti special pa student athletes. Dus esey manera cu e minister a menciona, esey ta un parti cu Merca ta conoci, ademas cu por STEM, por arts, por diferente otro direccion, pero student athletes nan cu ta interesa den sigui nan estudio y nan carera atletico na Merca, tin e posibilidad aki, cu tambe tin un ex high school y college coach, cu tambe duna informacion di kico nan como coach ta verwacht di un student athlete, e student prome, despues ta athlete. Y ademas tambe tin tres studiante actual cu ta den e pipeline, den e proceso, unda nan a firma caba cu University of South Carolina, dus pa papia di su experiencia con el a yega. Y den otro noticia, un peticion oficial a drenta for di tres parlamentario pa un reunion publico pa e minister di Husticia y Asunto Social, señor Rocco Tjong, por splica di maneho di con departamentonan cu ta resorta bou di Ministerio di Husticia y Asunto Social lo enfrenta caso di detencion y di suicidio. Minister Tjong ta elabora. Mi a haya un peticion pa un reunion publico di tres parlamentario riba e sucedido lamentabel cu a sucede na warda di Shaba, caminda un hoben a perde su bida despues di comete suicidio. Y nan a pidi, en todo caso, pa nos presenta e maneho, e protocol, e proceso cu tin in place pa esaki. Pues awe mi a bin, normalmente mi sa bin mi so un consehero, pero awe mi a bin full veld, full veld social, full veld hudicial, pa parlamentario tambe por wak cu trabou grandi ta wordo haci y personanan aki cu ta traha den e veld ta tuma nan trabou hopi na serio. Nos lo duna nan werkinstructie di procurador general cu ta data di 2001, caminda literalmente ta skibi cu tur caso caminda un hende perde su bida na un warda di polis of na KIA, tin un investigacion extenso ta wordo conduci door di Landsrecherche, pero tambe nos lo duna nan e korpsorder di arrestantenverzorging, di cuerpo policial, caminda nan por wak tambe tur diferente facetanan, un documento di alrededor di 30 pagina, caminda e ta papia exactamente di clasificacion di diferente tipo di arrestantenan, con e maneho ta pa cada arrestant, kico ta e maatregelen cu ta wordo tuma pa preveni caso lamentabel sucede. Y mes momento tambe nos ta duna e beleidsnota pa loke ta nos instituto correccional, den cual bo ta wak e maneho cu ta wordo implementa pa evita tur tipo di suicidio tuma luga den instituto correccional. Pues nos lo duna nan tur documentonan aki y nos ta para habri pa contesta cualkier otro pregunta cu nan lo por tin. E parlamentario di fraccion di MEP, Hendrik Tevreden, ta elabora en cuanto e motibo pa cual a yama reunion publico aki den parlamento referente e caso di suicidio cu a tuma luga den cel di warda di polis. Nos a haci peticion di parti di nos fraccion pa minister por bin cu tur stakeholders den keten, den cadena hudicial, tambe den cadena di social, pa asina ey por un splicacion amplio riba e topico aki. Di con esaki ta importante, ta pasobra cu nos kier evita Ku mal informashon lo por bai pafó i asina ei tur hende lo ta presente pa por duna kontestashonnan al kaso ariba e responsabilidat di e kadena hustisial pero tambe e forma di operá pa lokual ta trata susedidonan ku por pasa den un sèl di prizon. I mi ta kere ku e tópiko aki ta hopi sensativo i el a koushoná un impakto den nos komunidat. Famianan ku a keda ku hopi dolor i nos a komprondé si ku a bin un resultado riba un outopsia nobo ku a wòrdu hasí. Mi ta spera ku esaki tambe lo por trese un pensamentu di mas trankilidat pa e famianan i asina ei tambe nan por tin nan pensamentu a wòrdu ya atendí ariba e pregunta ku nan ta tin di kiko a pasa realmente. Nos ta deseá. Atrobe di parti di nos fraccion sigur hopi forsa n'e familiarnan y nos ta desea un eterno un sosiego eterno na e fayecido. Y nos ta pasa pa Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, encarga cu Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial cu ta presenta su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial. Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto ku Minister Ursell Arends a reuni ku Komishon Corporate Governance ku ta bai kai bou di liderazgo di señor Jossy Laclé. Prome Minister a instituí e komishon aki pa asina yuda gobièrnu prepará e lei i prosesonan den kuadro di Corporate Governance. Durante e reunion e komishon a duna un resumen di e trabounan andando i a presentá tur preokupashon i inkietut. Prome Minister ta gradisí i felisitá Minister Arends pa tuma e liderazgo di e proyekto aki over di Gabinete Wever-Croes dos i pa e trabounan importante ku ta wòrdu desplegá. Resientemente un kantidat grandi di persona tabata presente na e waf di Aruba Ports Authorities pa asina saludá Sinterklaas i su pitnan na nan yegada na Aruba. Despues di a baha di e barku i a saludá tur e muchanan presente, Sinterklaas i su 85 pitnan a bai den un parada, direkshon Renaissance Marketplace, na unda a organisá diferente show i aktividatnan p'e muchanan. E mandatario ta gradisí Minister Xiomara Maduro pa semper duna un sosten na kultura di Aruba. Departamento di Kultura, Aruba Ports Authorities, TOA, Polis i Crisis Management Office pa organisá un aktividat asina eksitoso p'e muchanan. Djaluna 20 di novèmber riba Dia Internashonal di Derecho di Mucha a tuma lugá e lansamento ofisial di e Toolkit di Kódigo di Protekshon, CDP, i tambe e lansamento di e revista Asertivo. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente na e logro hopi importante aki pa nos pais i a ekspresá ku e tabata un momento bunita kaminda a presensiá e resultado di e dedikashon di e ekipo di CDP ku a hasi esaki posibel. CDP ta un plataforma digital kaminda ta invertí den e profeshonal dor di duna nan e hermenta nesesario pa por ehersé nan trabou muchu mas mihó i asina garantisá protekshon pa e muchanan. Djamars último a tuma lugá den Parlamento di Aruba un reunion públiko pa trata e lei di Plan di Mayor. E lei a wòrdu aprobá. Plan di Mayor ta un lei sumamente importante na bienestar general di nos muchanan ku ta stipulá ku ora un pareha separá nan mester yega na un plan kon tur dos lo sigui ta parti di e bida di e muchanan. Esaki sigur ta algu hopi positivo pa nos komunidat, pasobra despues di e desishon pa separashon, mayor a base di e lei aki por disidí huntu kon pa sigui padilanti poniendo nan yunan sentral. Konseho di Minister di Reino a aprobá Randolph Lee komo e siguiente miembro pa Aruba den Raad van State, kuminsando na yanüari 2024. Mirando e trayektoria profeshonal di señor Lee, Representantenan di e Komishon Independiente a bin na e konklushon ku e lo ta e mihó kandidato pa representá Aruba. Basá riba e rekomendashon aki, Konseho di Minister di Reino durante e reunion djabièrnè mainta 24 di novèmber a aprobá su nombrashon. Gobièrnu di Aruba ta felisitá señor Lee ku e nombrashon aki komo miembro nobo pa Aruba den Raad van State i ta dese'é hopi éksito den e enkargo nobo aki. Djamars último a selebrá un momento hopi speshal na unda a pone e seyo di monumento ofisial na kapèl di Alto Vista i anunsiá e embeyesimentu di e área rònt di e kapèl. Kapèl di Alto Vista ta un lugá ku pa hopi siudadano di pais Aruba tin un signifikashon hopi speshal. Hopi ta esnan ku ta bai einan pa pratiká nan fe, pa por meditá òf pa rekargá energia. Ku e paso aki gobièrnu ta kumpli un deseo mas di nos siudadanonan pa konservá e kapèl aki, dunando garantia na futuro generashonnan ku e lugá speshal i santu aki lo keda wòrdu konservá. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Y den nos seccion di suceso, djasabra anochi un caso di bashamento di bala a sucede pariba di e cruzada di Mondifierno. Tambe awe mainta un accidente cu persona herida a keda registra riba Watty Vos Boulevard. Nos reportero di suceso Wilfred van der Biezen tin e detayenan. Djasabra anochi riba e kaminda di Santa Helena Straat a keda registrá un aksidente kaminda un persona koriendo Hyundai Accent sedan no a regulá su velosidat i distansia ku konsekuensia a dal tras di un Hyundai Accent hatchback. E impakto a laga un persona levemente heridá. Polis di tráfiko tabata presente na e sitio pa tuma dato di aksidente aki. Paramediconan tambe tabata presente na e sitio caminda a brinda asistencia medico na e persona herida. Djasabra nochi riba e caminda di Mondifierno pa Rui Frances. Via di Balashi, net n'e e bahada a sosodé un drama unda dos bròmer a enfrentá ku un outo. Na promé instante tabata tin bashamentu di bala i esaki a terminá ku e outo a ranka e dos personanan riba e bròmer. Polisnan a presentá mesora n'e sitio i a topa ku e situashon aki. Pero durante nan investigashon a komprondé ku e personanan riba e bròmer a lòs tiru den direkshon di outo i aki e persona den outo a tira e outo riba e motosiklistanan. E outo a pega den mondi i esnan riba e bròmer a kore bai na pia bandoná e sitio. Tambe polis a tuma nota ku e bròmernan ta hòrtá. Mesora a informá rishèrsnan i departamento tékniko di polis pa hasi un investigashon kompleto. Na final, A tuma tantu e auto i e dos brommer den beslag. Djasabra pasá di dos or di madrugá riba Avenida Nelson Oduber, ex Sasakiweg, nèt e kaminda banda pabou di ex. House of Chen, direccion Playa, un auto a perde control, bolter y ranca un palo di luz completo. Mesora patruya di Noord a keda dirigi n'e sitio y na yegada di polis a encontra cu un Honda Fit riba su dak y un hoben para pafo di auto. A solicita pa ambulans presenta n'e sitio debi cu e hoben a resulta levemente herida. A notifica personal di El Mar pa presenta n'e sitio debi cu e palo di luz a worde ranca completamente. Paramediconan a brinda asistencia medico na e victima y polis a tuma dato di accidente aki. Djaluna mainta den oranan di djesunor, sentral di polis a keda informá di un aksidente ku a sosodé riba e kaminda di Watty Bos Boulevard entre Rotonde Cumaná direkshon Rotonde Paperclip. Mesora a despachá patruya di Oranjestad den sitio. Tambe a notifiká sentro di emergensia pa asina despachá un unidat di ambulans debí ku tin persona heridá. Na yegada di patruya a bin enkontrá ku un pick-up marka Nissan ku daño material parti patras i tambe un Audi ku basta daño material parti dilanti links. Durante investigashon di polis a komprondé ku e pick-up tabata pará riba e kaminda debí ku a haya un flat tire i aki e shofer di Audi no a mira esaki ku konsekuensia a dal tras di e pick-up. Paramediconan a presenta n'e sitio y a brinda asistencia medico na un hende homber y despues a transport'é pa hospital pa asina haya trantamento medico avansa. Polis di trafico tambe a presenta n'e sitio y a tuma dato di accidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y televidente, ora nos bolbe partido mep a recorda cu 37 aña pasa Aruba a perde un gran estadista, Betico Croes den feliz memoria. Tambe trahadornan di El Gaucho a welga den fin di siman. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Ta bira bunita. dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon bo sota ku e baby kiden? Sí, mi sota kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Partido Movimiento Electoral di Pueblo esta MEP tabata djadumingo ultimo 26 di november na Santana di Misa Inmaculada Concepcion na Santa Cruz pa asina conmemora cu 37 aña pasa Aruba perde un gran persona, esta Gilberto Francois Betico Croes. Tabata 26 di november 1986 cu informacion a drenta cu señor Croes esun cu a hiba e lucha pa Aruba su status aparte y a haya un accidente 31 di december 1985 a fayece na Utrecht, Hulanda. Presidente di partido Ricky Hoek a hiba palabra n'e ocasion special aki. Awe ta partido mep, Movimiento Electoral di Pueblo, ta recorda 37 aña pasa cu nos libertador y fundador, señor Bertico Croes, den feliz memoria a a bai for di e mundo aki y tabata un shock hopi grandi pa nos partido pero tambe pa e pueblo di Aruba na momento cu nos a haya sa cu e no ta tey mas. Nos sa cu di un aña prome na aña 85 na final 31 di december el a sufri un accidente tragico y esaki a conduci na dje cu despues el a fayece. Awe nos ta recorda su fayecimento, esaki ta un evento cu nos ta haci tur aña pasobra nos ta bisa Ora ku bo stòp di rekordá un difuntu, e ora ei e ta stòp di eksistí. Pero nos sa ku tur e lucha ku señor Bertico Croes a hasi pa nos, pa Aruba, mi ta kere Movimiento Electoral di Pueblo i su vehíkulo, e motor, e fundeshi ku el a traha pa e lucha di status aparte, autonomia di Aruba, nos ta sigui rekord'é i nos ta sigui ku e lucha ku el a sigui. Mi ta kere pa nos ta hopi importante awe komo Movimiento Electoral di Pueblo pa rindi homenahe na un gran estadistica di Aruba, señor Betico Croes, y tambe na su famianan, na partido y tur esnan cu ta sigui den e sosten pa e lucha di autonomia di Aruba. Señor Hendrik Croes tabata t'ey, el a hiba palabra den nomber di famia tambe y el a conta algun anecdota e tambe cu tabata presente na momentonan cu tempo cu Betico tabata na Merca, na Houston, na Chicago, na Miami, den tratamentonan medico, despues el a worde traslada pa e hospital na. Hulanda, na Maastricht, na Utrecht. I el a konta kon e eseinan tabata bai. I segun su anekdota, e promé lunanan nan a hasi tèstnan riba Betico i el a bisa e fluid spinal, spinal fluid ku tabata tin ku nan hasi tèst kuné no tabata tin rastronan di sanger den dje. I dòkternan bisa ku Betico lo por rekuperá pero esei lo bai tuma hopi tempu. I tòg na final nèt dos dia promé ku su fayesimentu, e ora nan a traslad'é di un hospital pa otro na Hulanda, e famia a haya e tristu notisia ku Betico a fayesé i despues nan a bisa ku e kousa di esaki tabata un verpulverd hersenstam, dus kaminda ku su selebro lo a pulverisá. I ya, ta keda preguntanan ku e famia semper tin si ta bèrdat si òf nò, pero outopsia a mustra esei. I ya, nos tur a pone nos mes tambe, nos a aseptá e pèrdida, e despedida di e gran libertador, pero p'esei semper riba su fecha di fayesimentu tambe nos ta rekord'é, tantu na su fecha di nasementu, ku ta un dia nashonal, pero tambe di e dia ku el a fayesé. Resientemente trahadornan di El Gaucho Restaurant a pone trabou abou debí ku gerensia no kier firma un cao nobo. Nos di Telenoticia to ta presente na e welga aki i presidente di sindikato FTA Jose Figaroa ta elaborá ariba e motibu den e welga i kiko ta e eksigensia di e trahadornan. Nos a yega na un punto ku eigenlijk e pasenshi di e trahadó a kaba. I e trahadó ke demostrá, mustra di un forma kla na gerensia ku e manera di negoshá aki no ta e manera adekuá. Si boso por kòrda, sinku di desèmber aña pasá nos tabata pará na e mesun lugá aki. Den dos siman nos ta pará na e mesun fecha. E tempu ei nos a para pasobra e negoshashonnan tabata wòrdu tardá. Nos ta un aña mas leu. FTA a hasi tur tipo di esfuerso pa nos a yega na un cao ku El Gaucho. I awor akinan di bèrdat na loke, i Ryan a indiké tambe, loke nos a tuma El Gaucho na malu ta na momentu ku a kuminsá hasi trikinan pa purba di baha e kantidat di trahadó ku ta afiliá na FTA. A kuminsá supuestamente no ke duna e paketenan voluntario, no ta obligá niun hende. Mi ke men shonnan si nos ta negoshá di un forma serio, Kon bin antes nunka bo no ta interesá den duna pakete. Diripente awor aki nanan ku e negoshashonnan a kuminsá yega na un punto final, diripente awor aki nanan a interesá den kuminsá parti pakete, den buska forma di manda hende kas. Den kalke hotel ku bo bai, den kalke restaurant ku bo bai, e 15% service charge ta wòrdu repartí kompletamente solamente bou di esnan ku ta duna servisio. Akinan Nos tin komprenshon pa un un sistema ku a wòrdu usá pa otro hopi aña, nos a bisa bon. Nos ta willing di no tuma e 5% ei kompleto manera e ta den tur otro hotel, den tur otro restaurant ku FTA ta negoshá. Nos ta willing pa kuminsá na 5%. E 10% bo por repartí bou di esnan ku bo ta haya. Ta nesesario ku ta ku ta kore for di HR te administratie te literalmente tur hende ku ta traha den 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 El Gaucho, mientras ku normalmente service charge ta solamente pa esnan ku ta duna e servisio. Nos a bisa ok, ta ok, nos e 10% bo por bo por keda kuné, pero 5% di einan duna na esnan ku ta duna e servisio. Un grupo selekto, e grupo ku ta traha e service charge ei, dun'é na nan. Anto esei tampoko no ta bon. Esei ta tambe ta un issue. Anto einan ta unda eigenlijk e kombinashon di e dos kosnan ei, e echo ku no ta mira boluntat pa yega na algu i kombiná ku e echo ku ta pone preshon riba hendenan pa sali for di servisio i atrobe den den nos opinion e úniko motibu ku esei ta wòrdu hasí ta pa purba di hasi sindikato mas débil pa asina ei despues ku nos tin mas ku un aña ta purba di yega na algu, pa purba di usa esei komo èksküs pa no, bo sa kiko na final tòg nos no ta bai yega na un cao. Den un entrevista ku direktor di DOW Marlon Cruz e ta elaborá riba e situashon di parker pa e taksistanan por baha turista na e restaurant El Gaucho, mirando ku awo e struktura ta diferente despues ku e kaminda a habri bèk. Marlon Cruz ta elaborá riba e situashon aki. Ok, den e kaso aki den e proyekto nos pa nos por finalisá e proyekto mester a bai ta verschuifnan i e proyekto a wòrdu entregá awor akinan den e forma ke ta i den e dia nos no dilanti nos lo bai pone e bòrchinan nos ta bai verschuifnan den Wilhelminastraat mes un tiki mas pariba e bai bira e promé dos vaknan ku tin na bo man drecho orinan lo wòrdu apuntá. komo taxi standplaats pa baha hende i buska hende si mester. Den e proyekto nobo ku nos tene nos tin un aanbesteding destaho ku a tuma luga djabièrnè ku a pasa ei ta e parking pariba di ex ta un restaurant na eskina ei. E parke net banda di lagun ei tin un parke okinan pasobra di e plaza e pleintje di Rietveld Academie tin nos ta bai herinrichting y aki den tambe nos ta tene cuenta cu cuatro cinco parkeervak pa taxi. Bo ke stimula Wilhelminastraat como un punta di di F&B anto e ora bo ta den e parking lot nobo den e destaho cu nos ta cabi tene nos tin luga pa cuatro cinco. Nan lo wòrdu dediká pa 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 taxi. Nan ta haña nan bòrchi na taxi pa para, ya. Momento ku nos sigui ku nos trabounan di drecha kaya en bes e kaya di Wilhelminastraat nos ta bai tene kuenta ku nan pa nos por stimulá e F&B-nan dor di pone taxi-standplaatsen pa tin un akseso mas lihé na e restorantnan. Tin reclamo den diferente area di Aruba su restaurante cu tin riba e tema? Wak, pa hopi aña nos no ta tenele y nos pone asina aki tabata den pasado tabata pone un parking dedica pa taxi y normalmente despues bo ta ripara cu unda taxi ta usele ta e doño di e establecimento ta usele. Pero ei a cambia e maneho cu no ta ponele pero awor cu bo ta ponele na lugarnan strategico riba caya pa bo por stimula e e F&B activiteitennan den caya. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Lotto, e loteria di Aruba cu ta anuncia cu e Mega Plus su jackpot a yega un miyon y shen 25 mil florin pa djamarzo awor. E jackpot keda den. Bo tin e chance di gana 750 mil florin cu Mini Mega. Y pero si bo agrega 2 florin mas, bo tin e chance di gana un total di 1.125.000 florin cu Mega Plus. Corda cumpra bo ticket pa asina bo tambe tin chance pa ta den wega. Gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y mas aki un rato, Reina di Carnaval 2023 a gradici un y tur cu a yuda den un anochi special. Y tambe Caya Grandi ta cla pa celebra e fin di aña cu Fiesta di Luz, cu a keda inaugura den fin di siman. Keda cu nos, nos ta back mesora. Como consumidor, nos ta desea producto y servicio di calidad halto, pa un prijs rasonabel y husto. Como empresario, nos kier un oportunidad honesto riba mercado. Den mundo di benta di pastechi, Buchi y Maria ta competi pa cliente. Inicialmente, Maria su pastechi ta costa 3 florin, mientras esun di Buchi ta costa 5 florin. Clientenan ta prefera e pastechi di Maria pasobra e prijs ta mas abou. Pero, Buchi ta baha su prijs pa 2 florin. Esaki lo conduci na un guera di prijs unda lo perde ganashi como resultado di e competencia. Pa evita e competencia cu otro, nan por scoge pa tuma accionnan ilegal. Den e caso aki, supervision di competencia ta bin aden pa trata cu cualkier accion ilegal cu por tuma lugar. Dor cu Buchi tin hopi aña ta haci negoshi, e tin un posicion dominante den mercado. Buchi por baha su prijs intencionalmente pa core cu e negoshi di Maria. Unabes cu e competencia ta elimina, e por hisa su prijs sin cu e tin competencia di otro comerciante. Ban bisa Buchi y Maria ta cera un acuerdo entre nan y ta bende nan pastechi pa 10 florin cada un. Si nan ta e unico dos negoshi cu ta bende pastechi, e consumidor no tin otro opcion mas cu paga e prijs aki. Acuerdonan asina entre competencia ta ilegal. Supone cu Maria y Buchi ta dicidi di combina nan negoshi pa asina forma un solo compania. Esaki ta permiti nan pa hisa nan prijs na nan conveniencia. Pa preveni abuso di posicion dominante, supervision di competencia ta controla concentracionnan, dor di obliga companianan pa raporta un concentracion. Prome cu esaki tuma lugar. E reglanan aki ta aplicabel pa tur compania y sector na Aruba, incluyendo instancianan di gobierno y fundacionnan. Aruba Fair Trade Authority ta sigura un competencia husto pa tur comerciante. E ta beneficia e consumidor cu prijs mas abou, mas escogencia y mihor calidad. E ta crea un nivel di competencia igual pa tur negoshi, un clima di inversion favorabel y e ta ofrece un oportunidad pa companianan nobo, sin barera innecesario. pa subi merkado. Na final, supervishon di kompetensia ta un impulso pa inovashon i kresementu ekonómiko. Pa mas informashon, bishitá afta.aw òf tuma kontakto ku nos via info at afta.aw. Den fin di siman Horacio Oduber Hospital a organisa su prome eleccion di Reina di Carnaval y e ganadora maximo a keda den persona di colega cu a representa Recurso Humano, Darlene Laveis. Banda di a bira HOH su prome Reina di Carnaval, Darlene a bay tambe cu e titulo di Best Show. Un anochi yena di creatividad, talento, colegialidad y ambiente di Carnaval unda talento a sobresali di seis colega cu a bay representa nan departamentonan di hospital. Djabièrnè último nos tabata tin How Hot Queen Election. Esaki ta promé biaha ku hospital kompleto ta organisá un elekshon di reina. Ántes tabata tin di diferente departamento. E aña aki hospital a lanta Hospital Carnival Group, kual ta bai join Carnaval 70. I den kuadro esei tabata tin diferente aktividat ya a tuma lugá. Por ehèmpel e Prens ku Pancho i djabièrnè tabata tin nos elekshon di reina. Tabata tin en total seis partisipante. Mi tin ku bisa ku nan tur a hasi nan bèst. Tur a baila, tur a enjoy o a creatividad di diferente departamento, tur a uni y hinca algo bunita den otro, esey ta algo claramente di aplaudi. Durante dia of den caso di hospital binticuater shete nan ta of nurse of nan ta traha den departamento di HR y mucho mas y e anochi aki tur a sali y mustra un otro banda di nan mes. Tabata un anochi yena di sorpresa y claramente un ganador por tin. Nos ke bisa pabien na Darlene Laveis ku a representá Rekurso Humano. El a bai ku e premio di Reina di Hospital pa Karnaval 70. Tambe el a bai ku e premio di Best Show. Tambe Best Speech ta nos colega Rolde Mayol di Atwee. El a representa e nursenan di Atwee. Tambe Juren Halabi cu a bay cu e premiacion di Best Dress y tambe First Runner Up. Un anochi asina no lo tabata posibel sin un tremendo team su tras. Un danki na e Hospital Carnival Group, e comision cu a para tras di eleccion di Reina y a trek esaki henter e temporada. E eleccion a cuminsa ocho or di anochi y el a caba na tempo manera cu nos a primi nos a premira. Pues di aplaudi. Un danki na e huradonan cu a bay di acuerdo pa sinta eynan y tabata tin e tarea dificil. Un danki tambe na Hunta di Directiva cu a confia den e team completo pa haci e anochi aki posibel. Tambe tur e sponsornan cu a kere den nos, di curason danki. Y por ultimo, ban wak kico nos reina di Hospital Carnaval 70 Darlene ta bay haci. Por ta e ta bay Entertainment Center y e ta pone nan tembla eynan tambe. Ban wak. No semper t'ey. Y durante weekend a tuma lugar na The Jungle Café Metro Mall Aruba's Carnival Queen 2023 Appreciation Night, na unda Reina di Carnaval 2023 esta Adrian Jacobs a reconoce y gradici tur esnan cu a yud'e pa haci su reinado posibel. E ta elabora mas. Awe nochi tabata mi appreciation night pa tur esnan ku a yuda mi durante mi durante temporada di carnaval completo y mi di berdad mi ta echt agradecido na tur esunnan ku a yuda mi y pueblo completo pa e apoyo e sosten y e tabata un anochi hopi gezellig. Nos kere hasi algo diferente dor ku hopi hende kustumber di wak riba stage anto parti kuadra anto rei. Osea e show ta bira un tiki largo. Nos kere hasi algo diferente nos ku nos tur e hendenan serka anto esina e inisiativa a bin. tambe den fin di siman a tuma lugar e sendemento di luz den Caya Grandi. Un publico grandi a asisti na e fiesta di luz cu ta marca oficialmente e comienso dje temporada di fin di aña pa loke ta trata Oranjestad. Telenoticia a compila e siguiente imagennan di e festividad aki. Kerstboom a keda hopi bunita, e iluminacion a keda echt hopi nice. Ta di aña pasa caba nos a haci eigenlijk e compra nobo pa pa trece un ambiente diferente den nos centro di Oranjestad pero tambe den centro di San Nicolas. Pero el keda hopi bunita, e tin iluminacion na Plaza Niki Habibe, e plaza nobo na Columbusstraat, na Plaza Padu aki nan mes y den caya principal tambe. Dus e ta trece un otro ambiente, trece ambiente di Pasco y nos a organisa tur djasabra shopping nights pa asina ya pueblo bini cumpra, support nos empresarionan local y tambe ya enjoy e bunita periodo di fin di aña. Nos a hasi otro inversion den luz tambe pa e caya tin mas claridad, pa hende sinti nan mas safe, empresarionan sinti nan mas safe, pero tambe pa ilumina e centro. E centro ta un centro hopi bunita, lamentablemente ultimo añanan hopi empresarionan a cera of a sali y awor nos tin cu purba maximo empeño pa trece nan bek y mantene esunnan cu ta den caya, den caya principal y no ta tur ora e ta facil. Pero cu e tipo di iniciativanan aki nos ta puru support nan. Hende pa fin di aña nan kier e ambiente, pasobra ahí nos ta combine tambe pa tin gaita, pa tin entertainment, como ta gezellig pa bin den caya, esey ta uno. Y tambe ta kier hopi hende ta cumprando nan regalonan pa nan famianan, pa nan amistadnan, coleganan. Anto e ora ya, en bes cu nan bay cumpra esakinan online, Bisa nan, cumpra nan local, anto ban support nos empresarionan local. Pasobra nan mester di e turnover, nan mester di e benta. Y ora ya, nos ta mirando hendenan ta bini. E meta di nos ta pa nos support, cu nan tin nan inversion asi caba, pero e cosnan aki ta yuda. Anto ora nos a bisa ban, ban organisa eventonan cu ta trece hende den centro di Oranjestad, den Calle Betico Croes, kina riba Plaza Daniel Leo, pasobra nos tin awe e Kidspreneur Bazaar. Caminda tin binti hoben cu ta empresarionan yong cu nos ta traina economico zaken, nan ta bin bende locual nan ta traha, dus nan ta bezig ta ta ya hungando ki concepto di ta empresario. Dus ora ta great si nos por support nan, cumpra seca nan, stimula nan, so mañana nan ta bay den e captains of industry. Nos a bay diferente traimerdianan duna workshop n'e muchanan. Un series di workshop nga a termina hayando un certificado anto ora cu nga dus durante school anto despues fin di aña nos a dicidi di organisa un kids bazaar pa nga por aplica loke nga a siña den e workshop nga dus nga por a traha Boter nan pintá ku dekorashon di Pasko, pintura riba kanvas, nan a siña traha diferente kos ku nan por a bini. Pasá lo ta asina bon ku mucha nan a pidi pa organisá un biaha mas. Dus ya, den vakansi skol tambe nos a organisá e Kids Biz Market kaminda nos a duna e muchanan diferente workshopnan tambe over di entrepreneurship pero riba nivel di mucha. Dus nan por siña traha un business plan. Sa kiko ke men entrepreneurship dus pa bo sa pa nan habri nan mente un tiki ora nan bai studia foko bo sa nan por bin traha pa nan mes tambe. Recientemente Quota International of Aruba tabata tin nan fundraising event na Renaissance Convention Center. E evento aki ta pa recauda fondo pa asina duna bek na comunidad. Ivy Simons di Quota International ta elabora mas ariba con e fundraising event aki a bay. Sigur e dia grandi a yega, e dia tan esperá pa nos tur, awe bintiseis di novèmber, e. fiesta anual di fundraising unda cu Cota su evento di mas grandi unda nos ta enfoca nos mes pa asina recauda mas tanto pa duna bek na comunidad y esaki ta e fundraising cu ta awe di diesdos or di merdia cu el a cumsa nos ta bay te cu cinco or di atardi. Manera nos a bisa nos tin e miho bandanan den cas, nos tini Robert su banda show, nos tini Infusion aki rato, DJ 101 tambe ta presente e aña akinan y nos ta bisa un aña sumamente exitoso pasobra practicamente den cuater, cinco luna cu nos a cumsa pensando riba ki tema nos ta bay. Nos a bisa nos tin un generacion nobo di Cota na unda nos tini Anky y Cavri ta e chairpersonnan di e committee e aña akinan y nos a keda na keda cu e tema Denim and Blink. Pakico no? Nos tur lo por tin un jeans algo blink den cashi y sin duda algun nos tin cu bisa un Renaissance completamente blink blink awe tardi cu yen di premiosnan tambe nos tin cu gradici. Tur nos comerciantenan cu a coopera, no solamente e comerciantenan, pero cada persona cu a bin awe tardi a contribui y ta bay contribui na nos evento di donacion cual ta na luna di maart, na unda esey ta mas bunita. Nos ta recauda fondo pa asina yuda, nos tin un bunita proyecto, Cota tin un proyectonan di Light Speed na unda cu nos ta enfoca e cuido di oido mas tanto, despues nos ta bay elabora mas tanto riba esey. Nos ta bai yuda skolnan i un yamado tambe nos ta bisa awor akinan na organisashonnan ku mester algu, kunsa manda boso petishon na Kouta i nos ta evaluá i nos por yuda boso tambe. I aki un siman den fin di siman a tuma lugar e ultimo kompetensia internashonal di pesas. I den internashonal multitut grandi a reuní riba Plaza di Rehen na Israel pa asina trese dilanti nan deseo pa mira mas rehen den libertat. Tur esakinan i mas na kaminda. Spera dede ta paso esey. Pa cuminda si. Oh, trempa awe. Anto completo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero webo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende, mihó breakfast Wendy's tin ne. Lelo lelo, breakfast di Wendy's si ta mihó cu di bo, mihó cu di bo. Wendy's, different inside and out. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Mm, sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Eh, gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den fin di siman a tuma lugar e Campeonato Nacional Maximo tur fin di aña di hisamento di peso di pesas di Aruba Amateur Weightlifting Association den diferente categoria. Un total di bintisinco atleta femenino y masculino di Aruba y Corsou a participa den categoria di Youth, Junior, Senior y Master. Patrick Vrolijk, miembro di e asociacion, ta amplia riba e evento. Nos ta awe pa yuda riba e mesa principal cu ta e marshal y e parti di tecnico pa locual ta e competencia di awe. Conta nos un poco e competencia di awe mes di kico ta consisti? E competencia ta e campeonato nacional unda tur fin di aña e ta e competencia maximo cu nos tin pa e federacion di pesas unda tur atletanan cu a competi durante aña Ta bin un rato midi forsa pa ultimo bies, tambe pa wak con nan ta progresa y si nan ta kiba record of no. Dus esaki ta e evento cu nan ta haci pa wak si tambe maña, bisa e proximo aña kisas nan ta drenta seleccion of no. E ta un evento cu ta decisivo kinana. Kico ta e categorianan cu nos ta papia di dje? Dus awe nos tin varios division y categoria. Prome deporte aki ta categoria di peso, dus bo tin e body weight. Cada categoria ta individual, dus tin ses, bo ta cuminsa di cuarenta kilo bay te cu ochenta kilo, ochenta y shete kilo plus. Y bo tin divisionnan, bo tin youth, junior y senior y tambe nos tin masters athlete cu ta trinta pariba. Como nan mes ta sinti cu e acogida? Dus awe e atletanan ta hopi bon, nan a bin prepara. Nos haya varios grupo a bin pa join nos awe. Nos tin cuatro scol ta haci presencia awe, cuatro club pa bisa di peso. Nos tin hunto cu nos awe Itu Rap, nos tin Paradise Strength, nos tin Body Fitness, TNT Gym cu ta nos gym local kinana. Y tambe nos tin nos bishita di nos hermana isla Corsou. Cu a trece cuatro atleta awe pa competi cu nos awe. Conta nos, tawata tin algun expectativa di cierto atletanan cu esaki na mesa bai? Si, bon, nos tawata sa caba cu e atletanan di Corsou cu Aruba lo midi forsa, dus nos por a mira awe un rato na final di e intermedio cu nos ta tin dos atleta cu ta ta bai cabes cabes cu otro, dus nan ta atletanan di alto caliber. Sigur sigur nos por a mira Natalie Geerman cu ta un atleta cu a bai representa Aruba caba varios biaha den Panamericano, Centroamericano. Y dus bo por mira cu nan ta ey, nan ta duna nan mehor esfuerzo awe riba e plataforma. Sigur boso lo tin palabra di gradicimento, pero tambe pa encurasha e atletanan pa otro aña, pasobra otro aña binti binti kuater deporte ta continua. Si, sigur cu si. No, nos kier prome prome duna danki na Minister di Deporte cu a bin bishita nos awe duna un bon palabra. Lo otro pa deporte tambe cu a duna e facilidad y e apoyo pa nos por organisa e evento aki. Nos kier a invita e muchanan tambe cu ta yong por mira esaki, cu nan por Bin tren akudí na e klupnan ku tin rònt. Bo sa, hasi esfuerso, bin yega tren i kompetí. Bo sa nunka ku bo por yega parti di yega leu den un kompetensia internashonal representá Aruba, no? Siguramente. I den nos segmento internashonal Presidente Daniel Noboa ta kumpli ku su promé aktividatnan ofisial komo presidente di Ecuador. Ademas, direktora di Miss Nicaragua Karen Celeberti A wordo exiliá for di Nicaragua despues ku gobierno di Daniel Ortega a nenga pa Karen drenta su mesun pais, un medida ku a wordo kondená pa vários organisashon di derecho humano. I vários persona ta reuní n'e Plaza di Rehen na Israel pa eksigí e liberashon di e rehennan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Encuentro en la Plaza de los Rehenes, como es el nombre que se le ha dado a este sitio en donde decenas de personas que tienen familiares secuestrados por parte del grupo Hamas decidieron hacer un campamento exigiendo la libertad de sus seres queridos. Hay que decir precisamente que en las últimas horas 17 personas fueron liberadas en este intercambio de rehenes que se está avanzando en medio de los cuatro días de tregua firmada por el gobierno de Israel y por el grupo Hamas. Dentro de estas 17 personas está el caso de dos niños, dos pequeños que fueron liberados, sin embargo su madre no fue liberada, algo que fue eh, calificado como el gobierno de Israel como una afrenta a este pacto firmado en el que se espera que al menos 50 personas, 50 rehenes israelíes sean liberados a cambio de 150 eh, personas pertenecientes al grupo Hamas que se encuentran en cárceles de Israel. Hay que decir que este sitio se convirtió en un eh, lugar en el que varios artistas han aprovechado el espacio para expresar su descontento por la situación que está ocurriendo en este momento entre ambos países. Eh, hay unas muestras de arte, muchas personas se han acercado aquí a este sitio en Tel Aviv para ver y para apoyar a las personas que están esperando que las personas, que sus seres queridos regresen muy pronto a su hogar, algo que se espera por lo menos avance en estos días de tregua firmada por el gobierno de Israel y por el grupo Hamas. Sí, Al nuevo presidente ecuatoriano Daniel Noboa le espera un país sumido en varias crisis y con poco tiempo para gobernar. De allí que durante el acto de toma de posesión pidió concentrarse en resolver los grandes problemas. No podemos seguir repitiendo las mismas políticas del pasado esperando tener un resultado distinto. Noboa, de tan solo 35 años, dijo tener claras las prioridades durante su mandato. Y es que para combatir la violencia hay que atacar la desocupación. El país necesita empleo y para generarlo enviaremos reformas urgentes a la Asamblea que deben ser tratadas con responsabilidad. En las calles, los ciudadanos cifran sus esperanzas en que el nuevo gobierno solucione varios problemas. Eh, seguridad, la tranquilidad para poder movilizarnos. Eso es lo que queremos. En sus primeras acciones oficiales ya en el poder, Noboa designó también a una veintena de cercanos colaboradores. Ya son y serán parte de la historia ecuatoriana, parte de una historia que empieza con un grado de terror, pasará por drama, pero de ahí será de esperanza, de felicidad y de progreso. Y si bien anunció en las últimas horas a su ministro de Defensa, la principal expectativa se centra en conocer quiénes manejarán el Ministerio del Interior, la política penitenciaria y el Centro de Inteligencia Estratégica. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera, La Voz de América, para Telearuba. Aunque Nicaragua vivía una fiesta por ganar por primera vez la corona de Miss Universo, el ambiente cambió por completo. Tras la decisión del gobierno de negar el ingreso al país de la directora de Miss Nicaragua, según denuncia una prominente organización defensora de derechos humanos. La dictadura de Daniel Ortega y Rosario Murillo impidió la entrada de Karen Celeberti, directora de Miss Nicaragua desde hace muchos años, así como también de su hija. Organismos de derechos humanos atribuyen el destierro de Karen Celeberti a razones políticas por su participación en algunas manifestaciones contra el gobierno de Daniel Ortega. Este acto arbitrario, violatorio de los derechos humanos, evidencia patrones represivos continuos en contra de todas las personas nicaragüenses que en algún momento han alzado su voz denunciando la grave violación de los derechos humanos perpetrados en Nicaragua. Abogados explican que el impedimento del gobierno viola los derechos civiles y políticos de la directora de Miss Nicaragua. El colectivo de derechos humanos ha documentado más de 100 casos de nicaragüenses que han sido impedidos de retornar a su país. El gobierno nicaragüense ni la organización Miss Nicaragua se han referido al paradero de Karen Celeberti. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba pasobra un djis magia di Pasco ta cuminsa na canal 13 cu Xiomara y Ivo Bibo for di Saliña Department Store na e rotonde di Paradera. Pasa un feliz anochi y te na un otro ocasion.